Gan fod tystion sy'n rhoi tystiolaeth ar lafar y tribiwnlys yn gwneud hynny o dan lw neu gadarnhad, gallan nhw gael eu croesholi. Nid cyfle i gael dadl gyda'r test ydy hwn. Mae'n gyfle i gyflwyno rhannau o'ch achos i'r test a chlywed i sylwadau. Mae hefyd yn gyfle i herio rhannau o dystiolaeth y test rydych chi'n anghytuno â nhw. Mae hon yn rhan bwysig o'r broses. Os na fyddwch chi'n herio'r test drwy croesholi am unrhyw ran o'i dystiolaeth, gall y panel ystyried eich bod wedi derbyn y dystiolaeth honno. Croesholi yw eich cyfle i herio disgrifiad test o fater penodol. Gall gofyn cwestiynau'r test yn ddangos fel tasg heriol i unigolion sy'n cynrychioli eu hunain, neu rheini sydd heb eriolwr cymwys i'w cynrychioli. Y peth pwysicaf yw cofio'r hyn rydych chi'n gobeithio ei gyflawni drwy ofyn y cwestiwn. Mae'n bwysig gofyn y cwestiwn yn y ffordd symla posibl, fel na all y test gan ddeall. Gofyn un cwestiwn ar y tro sydd orau. Gall y cadeirydd cyfreithiol eich helpu os byddwch chi'n mynd i drafferth neu'n methu dod o hyd i'r ffordd orau o ofyn cwestiynau, ond ni fydd yn cael rhoi cyngor i chi. Chewch chi ddim torri ar draws test pan fydd yn rhoi tystiolaeth, gall y panel fyny bod cwestiwn yn cael ei ateb.